The capital A lea, le A tele lea. A. I. Mano. Ia, a tasi tā pese leaga e lea foi e manaia ia isi amuia ia po o isi manu ia e mulimuli mai tua. Ia. Tatou pese. Everyone. The next song is a Samoan number, meaning we should give our lives to Jesus because he's the only one who can save us. Iesu e, oe lo'u matai, i lau nei folauga. Ua ia au mai au i fita o le olaga. Ou te ofoina atu nei lou ola, e fai o lou finagalo. Iesu e, o oe o le tali o lau nei tatalo. Mavae uaga ai oso mai le la, Mo lou fiafia ai oo mai tiga, Ai ou te iloa na te le tuua oe. O oe lou ola i matagi mafai, Pea pesi mai o mea faigata, Ua ia laveaina au, Iesu e, lou ola ou te fia avatu. Iesu. Ia, malo le soifua manuia, 55 minute tea i le itula e 7, se i ou faatalofa atu ai i nisi. Ia, o le tamaitai o Queenie Mili Lauifi, Saia Frank Sola, Itugaleli Pese, ia, Talaave Taafua, ia, thank you just fixed, oh, ia, lelei, lelei pe a faapea o lena ua i ai. Kane Atuatasi, Anela Stelin, Matai Asika, malo le feiloai mai, Valelia Toleafoa, Siusiu Taulapapa, Tuna Aliu, Elika Tia, malo faafetai uso le feiloai mai, Nia and Tua Legaoi, Earl Enesi, le susuga i le faifeau, mafuta mai foi i le failautusi, ia, o le tatou Tala-Peili. Faatalofa atu i le saofaiga mamalu a le tou ofisa faasalalau o le Soft Radio USA, viia le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola, ia, ona ua mafai foi ona toe faataunuuina le polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga, Reverend Sepulona Tanuvasa, ia, ae tainane foi i lau susuga. Faafetai. Ia, faafetai tele, manuia tele le auaunaga, ia, ma le upu a folafola o lenei afiafi. Faafetai tele Tala, alofa atu foi i lua aiga i lena vaega o le atunuu. Ia, mafuta mai foi i tina Foai Tanuvasa, malo tapuai, Mafina Tovia, Tagaloa Sam Leota, Catherine Atuatasi, Pelepele Masoe, malo uso, ia, talosia ia manuia outou i Aukilani, Niu Sila, Taulapapa, O Mafina e faatalofa mai i Samoa i Nofoalii. O, ia, lelei, o lea e te matau mai o loo saofai atu, ia, si ou tuagane, ia, si outou afioaga, ia, faafetai le mafuta mai, mamao. Mafuta mai foi i le afioga i le Tiakono, Taulapapa, Korea and Heather Paopao, faafetai le feiloai mai. Ia, Seiuli, ia, malo le tautua atunuu, lau afioga, alofa atu mo oulua ma le aiga, alofa atu foi i Seiuli Felepele, ia, ma le mamalu o tatou aiga uma i Aukilani. Salamasina Livai, po o Salamasina Levi, ia, Taufaalematagi Kolio, o loo mafuta mai foi, malo, malo faafetai sis le feiloai mai, MKN Nasalio, Kika Fagavini, Supatai Tulau, Filemu Luuga, ia, malo, malo Johnson Eteuati Mauga, po o Mauga Lao, Ionatana, ia, faafetai Ionatana Laloulu, ia, le feiloai mai, lau susuga i lau afioga i le Tiakono. Neli Taiulu, Punipuao Fonti, malo, malo le feiloai mai, ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Tamaitai Faipule, ia, Aumua Amata, ia, malo lava, ia, manuia le feagai ai, ia, ma tiute faale-atunuu, faale-malo, i totonu o le falepaepae i le vaega o loo lufilufi ai upu fai a lenei atunuu. Malo faafetai le feiloai mai. Luisa Faamausili, ia, talofa, ia, lau afioga, faatalofa atu foi Luisa, o a mai outou ma le malulu o Seattle. Isitolo Lui, Tavita Iakopo, Maa Patea, ia, lena, faatalofa atu foi ia Vira Tamaitai o Luisa, ia, faafetai tele, faafetai tele le mafuta mai, Josefina Iakopo, ia, ma i tatou lena lava ua outou feiloai, Foga Seuga Malia, Malia Masoi Isaako, loto lelei, loto alofa, ia, malo, malo faafetai, ia, le feiloai mai, Tiuli, Leifi, Fatai Tiuli, ia, malulu atu pau ua le fiti se laki ia tatou i le aso ananafi, ia, ae faafetai tele le agalelei, ioe, ia, ma le tupe na faaaluina, ia, ona o le manatu tama fanau a Samoa pei ona i ai le tatou aso ananafi. Faafetai tele ia te oe le tina Tiuli, soifua manuia, ia lua susuga, viia le Atua i lenei afiafi, faapena foi mo oe. Nathan Boss, you are lovely, ia, so are you. Faafetai tele, ia, le feiloai mai. Aniceto Vaifale, Reverend Tauilo Vaotuua, faafetai tele le mafuta mai. Tapunuu Tasiagavale, malo, faafetai mo le tatou polokalame na po, ia, malo le galulue, faafetai, ia, le mafuta ma feiloai mai. Ia, faaauau ia le ta polokalame. Ioe, e fai ma ta tepa i tua ma ta omai i le lauga faaamuia lea a Iesu. E pei ona tatou faitau i le fuaiupu e 3 tau fuaiupu 12. Ia, e pei ona fai atu, e foi mai Iesu mai le vao, i le taimi na ave ai e le agaga ina ia tuufaafeagai ma Se i toe faamanino lava faamolemole, leaga e tele foi tagata e pei a ta faalogologo faapea na ave le agaga, Satani. Se i toe faamanino le agaga lea na avea Iesu i le vao, faamolemole. O le agaga lea na avea Iesu i le vao pe a faitau lelei i ai i faamaumauga a Mataio, o le A, A tele. Ia, o lona uiga o le O le agaga o le Atua. E le avea le A tele lena po ia Satani. Na ave e le agaga o le Atua Iesu ina ia saili lana tofa, vaai lana faautautaga, i tulaga ia o le a feagai ma ia. Ina ia fausia ai lona malosi, faafouina ai le faamausaliina o le faamoemoe ma lana galuega faamisiona lea o le a amata. Foi mai lava ma le agaga. E te fesili ma ou fesili, e le iloa e Iesu le ausoo ia pe afai e le iloa e Iesu ia le aualii ia, le auuso ia e toalua na amata ai le valaau. Na ona valaau atu lava, tuu upega. Valaau atu lava, tiai le vaa ma le tama ae omai. E mafai ona ou faapea atu, o le valaau ua alu atu ma le mana. Ua alu atu ma le mana. Ua taitaiina mai foi e le mana o le agaga. Ae le faapea la e omai loa atoatoa. Lea ua fai le galuega e tatau ona fai e le Alii, o le aoao. Lea ua amata le aoaoga, avatu le ata ma le faavae o le Malo o le Atua lea ua sau ma Iesu. Lea ua amata ai ona aoao ona soo ma le faamoemoe, tele le faamoemoe. Ae e faigata foi la le tulaga o le faamoemoe. Aua e pei ona tatou faitau i ai, ia a tatou o la i le faaamuia na, po o manu, po o le manuia na i le fuaiupu e 5 na mai, amuia e agamalu, aua e fai mo latou tofi o le nuu. O le a sau vaavaai i le upu agamalu? Aua lea ua uma ona ta faamatalaina le upu amuia, e sau i le upu manu. O lona uiga, o le amuia ona e maua manu. Ae lea ua fai mai foi, e maua manu e le tagata e agamalu. Pe maua le manuia e le tagata e agamalu. Se i e faamatalaina la tulaga o le upu agamalu. Ia, manaia. Ia pei o lau lava matafaioi o le gagana. Ioe, a o lau susuga lava e pau i ai le loloto o le mataupu silisili ma le faaaogaina o le itu faaleagaga o le tatou Tusi Paia. A o si au lava tolotolo, ia e pei o lalo lava o le luga lava o le uiga o le tatou gagana. O le tatou se i ou toe foi te isi le upu amuia e tau ai maua ai le upu manuia. A tilotilo i se pelaga o upu, e mafai ona ave e tai pei o le upu lea o le popole. E i ai le taimi tatou te faaaogaina ai le upu ua le popole, aveese le la ae tuu ai le popoe. Ae tasi lava o le mea e mafua mai upu. Faapena uma la le upu lea o le amuia. Ioe, e mafai ona tatou faaigoa o le lauga faaamuia, ia po o le lauga faamanuia. Ioe. E ala la ona ou pei ou te fiafia gagana lau susuga i le faafeagaiga. Lea la ua taoo mai le upu manu. A silasila i ai, manu mamala. O manu, faamoemoe lava le manu e ave. E le se faamoemoe manu e teu e tatou. O manu ia, e afua ai le upu manuia. E le o se manu nei, o le manu ia. Ioe. O le faamoemoe lava la o le lauga, lea, i lou lea tilotilo lau susuga i le faafeagaiga, o mea tatou te ave, e faamanuia, e faaamuia ai, pei la le upu lea ua e taua lau susuga, o le upu lea agamalu. Agamalu. Pei ona ou talanoa atu, masani ou talanoa atu i le polokalame foi lea o le pasa le vale a taunuu. O le gagana a le tatou atunuu, e fausia mai le siosiomaga, ioe, o le soifuaga ma le ola o tatou tagata. E le o se gagana na pau mai le lagi. O le gagana na tuu e le Atua i tuaa o Samoa mai le, na tatou tilotilo le le ofoofogia o le vaega. O le upu agamalu, e afua mai le natura o mea e faia e le Atua. Ioe. Tatou te fesili le upu aga, o le aga e afua mai totonu o le upu tagata. Ioe. O le tagata e sau ai le upu na aga e afua ai le aganuu, agaifanua. O ai, e le ni aga ni mea ola. O aga a le tagata e sau ai le upu aga. O le malu lau susuga i le faafeagaiga. Pei ona ou fai atu, tatou te tilotilo i le siosiomaga o le atunuu. Mea la ia na faia e le Atua, a tou faafofoga i upu a toeaiina i mua. Ioe, manaia ua toa le tai, ua malu le vasa. Fai mai le faaupuga, ua malu pei o le a? Ua toa pei o le suauu. Leai se galu, leai se fati, ua malu faasoloatoa mea. Faasino la i ai le aga a le tagata, e le o se aga se mea ola. O le upu a aga, e afua mai totonu o le upu tagata. Ioe, o taga ua uma ona tā. Vaai tilotilo i mea e afua mai le upu tagata. So o aga la tagata, ua faatusa i le fuafuaga. O le fuafuaga o le toa o le tai, ua toa le sami, ua malu, e faasino i le natura o mea i ai le sami, ua toa, toa malie, ua malu. Faapena uiga o le tagata. Lea la na faaamuia i ai Iesu i lou talitonuga lea. Ua lea e taoto i le mataupu silisili lea na e saunoa i ai. Le manu, e le o se mea e aumai e taofi. O le mea e aumai toe avatu. O le talitonuga la o le mataupu silisili lea, e faamanuia mai le Atua i le tagata, o le ua tele le manuia i ona aao, e tatau ona faasafua. E manuia ai le isi tagata. E ave. O le mataupu silisili la na, le isi uiga na o le mataupu silisili o le manuia lea. Ma le agamalu, ia, vaai, fai mai loa, auā e fai. E fai mo latou tofi o le nuu. E pei ona fai atu. A vaai i le taimi o Iesu na soifua ai, ma le taimi o le au aposetolo, ma le isi tupulaga lona lua na sosoo ai, ae faamaumau le evangelia lea. Ona e iloa ai lea o le matua telea o le lui lea. Faafefea na fai e tagata e agamalu tofi o le nuu o la e pule ia ia Roma. O lea la e taoto i le faavae lea na ta mai i le amataga. Ia talitonu ma talia e le ausoo le mea latou te maua ai le fiafia moni e ala i le mana o le agaga lea. Lea na avea Iesu i le vao, lea ua lea na alai na mafua ona valaau tiai mea uma ae mulimuli i le Alii. E alu alu loa e aveese loa ia le vaai a le ausoo ma mea ia, faaletonu loa. Ia, ae lea la ua manino i le mataupu silisili o le amuia lea e fesootai ma le agamalu. O le manuia e aumai e le fia e aumai a tele ona faasafua lea. Aua o ia mea tatou te maua i lalo nei, o mea uma lava e aumai i le agaga o le Atua, ina ia ta maua ai le tagolima ma le tamaoaiga, ae leai ma se mea alu ma le tagata. E leai ma se mea. Silasila foi la i ai i le upu tatou e au pei i le amuia mativa, amuia faanoanoa, amuia agamalu. Ona ta tilotilo loa i le natura o mea, pei ona amuia le tagata na te iloa teu le va. Na te iloa toe fonofono le va lea ua leai se mea. Amuia le tagata ua faanoanoa ua matua leai se mea, matua noa aunoa ma se mea o i ai, ua leai, ua hopeless. Pau lava lona hope lea i ai, o le Atua. Ae oo mai i le mea lea, o pei o lea e faasino i tagata i lou lea ona ou te fiafia au i le gagana. Ioe, e le malamalama tele au i Tusi Paia ma lana faataoto. Ae pei ua fesoasoani tele le gagana ia te au, e faigofie ona ou malamalama i ana afioga. Oo mai la i le amuia lona tolu lea, ua e faasino lava i le tagata. Pei ona ou fai atu le upu, a fesili o fea sau ai le upu aga? Fea sau ai le upu aga? E sau le upu tagata. Ia. O le tagata ua maua ai le malu i ona uiga, e pei o le e pei o le sami, e pei o le vasa, e pei ua toa. O le tagata e maua ai le toa, e maua ai le malu lea. O i latou la ia e latou te maua tofi o le nuu, ona ou te talitonu la lea ua faamalamalama le uiga o upu, o le aga lea e malu, ma manu ia ua foai i le tagata i uiga ia. Uiga ia e faasoa atu. Aua e le mafai ona iloa e te agamalu pe a le faasoa atu. Ia vaai foi la, o le mativa, e sosoo lava le mativa, le aga, le a foi, ma le faanoanoa, tagata ua leai ni mea o i ai. Ae oo mai le agamalu, ua aumai ai i ina le filemu o le Atua. o le toa, o le toa o le o malu le tau, ua le o toe i ai se matagi, leai se savili, ua toa pei o le suauu le natura o mea. A tatou maua la le malu lea, O le mai le filemu. agaga o le Atua, ona tatou iloa lea. Ua ia tatou filemu o le Ua tatou iloa, ua ia tatou foi la tofi. Ia. Aua o tofi e fai i le aga e malu. Ia. Ae le faia i se aga saua. O le, e pei o le faavae o le Malo lea e fai mai o i. O mea e maua ai le fiafia moni e le ausoo lea ua amata ona faataoto e Iesu i mafaufau o ona soo. Le mea o le a agai i ai le latou faigamalaga ma le latou mafutaga. Malo, faafetai. Ae o lea la ua ta oo mai i le isi amuia. O lea e fai mai, amuia e fia ai ma fia inu i le amiotonu. Aua e maoona i latou. Ia, o le, o upu ia pei o se muagagana. O le fia ai ma le fia inu i le amiotonu. Aua e maoona i latou. Aua e le taumafa se tagata i le amiotonu. Pe inu le amiotonu. E pei o upu ia lea ua momoli mai ai le loloto o le mataupu silisili lea e taumafai Iesu e aoao ai ona soo ina ia latou, ina ia totoa le vaai i le latou mulimuli ia te ia, le mea e maua ai le fiafia ua atoa o le mea ina o le soo. Ia e soo i na ona po, ia o tatou foi o soo ua valaauina tatou te o i loto. Ia. Pei le mea lea ua tatalanoa nei i le gagana, ua faasolosolo mai i lou mafaufau le loloto o le gagana i le mataupu silisili. Le amata i le mea o le gaogao o le tagata. Le gata la i le gaogao ua leai se faamoemoe, a o lea ua oo mai i i, ia lea la ua taua. E mafai ona ai e se isi amio. Pe inu foi. Ia, e pei sili pe a vavae ta foe ta foi mai ai. Faaauau le loloto o le gagana lea ma le mataupu silisili lea ua taoto i i. Ia, se i ou toe agai atu lava, ia, Setu, le ala i Salanoa Petaia, talofa uso, ioe, malo o a mai oe i lena itu lalolagi o lo o le ala i Salanoa faamolemole a o maua pe o fia maua lava sa'u CD o le tautua faamolemole e faaaoga i totonu i le tatou alaleo. Lau susuga o le tasi lea master o le musika. Tailoga Setu Petaia. Talofa uso, ia, faamolemole faailoa mai pe a faapea o i ai sau CD o lau o le aufaipese a le tautua e faaaoga i totonu o le tatou alaleo. Setu e tatau ona manatua au o Setu. O au lea sa ou taitai i au talavou a le EFKS i le Matagaluega California i Saute. Lea sa e fesoasoani ai i tulaga au talavou. Malo le soifua i lau susuga. Tapunuu Tasiagavale, talofa, malo le soifua manuia, lau susuga i le faafeagaiga Reverend Sepulona Tanuvasa faapea lau afioga Faatonu, ia manuia le faasoa, ia faafetai tele Tapunuu ma le agaga, faafetai tele ia le feiloai mai. Tiupi Lafaele Talapeili, faafetai tele faamalamalamaina ona o lea foi ou te talitonu o Satani sa ia aveina Iesu ma ia, ia le tau. Ia, leaga e le avea le A tele o le agaga ia Satani. Na, lea ua fai mai le susuga i le faifeau. So, taimi taua tele tatou i mea o mataitusi. So se taimi e te faitau o le Tusi Paia. A tago foi la tagata faatau le Atua ia te oe ae mataitusi laitiiti. Na iloa la ia ese le Atua na e talanoa mai le tagata. O Atua i lalo nei. Ia, lena la, o lona uiga tala faafetai. O le agaga la lea na avea Iesu, lea la toe tago e faalua atu le tala a le susuga i le faifeau, e le o Satani. O le agaga o le Atua lea na avea lava sa ia i foi Iesu i le vao. O lona uiga, o le Atua himself. Ia, i lai faamita, malo lava i lau susuga Tuilaepa mo le polokalame matagofie i le aso, faamanuia le Atua ia te oulua. Ia, faafeagaiga, God bless you to, from Brisbane, Brisbane, Australia. I lai faamita, ia, e ao pea ina silafia o le susuga i le faafeagaiga, o au e le o se faifeau. Ia silafia pea, ia iloa ai lo tatou va nonofo, ia o au na o se aoao, ia fesoasoani, e le o au se faifeau mo le silafia pea e le tatou au mafuta. Ia, Faafetai tele Ilai, ia e tusa o le faasoasoani mai. Iakopo Fitiao, Talilei, Tafao i Malo, Lotu Aiga Amu, ia Mace Alapati, matagofie le faasoa, viia le Alii, manuia tele le lua auaunaga, paia, ia, malo le tautua, malo le faamalosi, malo le galulue. Faafetai tele Mace, mafuta mai Niu Sila, Morgan, Titura o Ngengera, ia, ia, faafetai le feiloai mai. Ia, 15 minute i le itula e 8 faaauau ta, oi leaga o lea o le a ta ta pese. Ia, usi mai le faafofoga, vae te pese, ia, foi mai le faaauau tatou polokalame. E ai pea o ia. Ua 20 minute tea i le itula e 8, ia, a o lea la ua ou tilotilo atu lau susuga i le feagaiga, faafetai tele o lea ua tali mai ia le alii salanoa, faafetai tele uso, ia, e nanau lava e fia faalogo pea a o tautua ia le aufaipese maimau e, maumau e pe ana faaauau pea lea tautua a le alii salanoa, ia ae faafetai pe a maua mai se CD ia e faaaoga i totonu o le tatou alaleo, ia e toe faamanatu ai, atonu e toe faaosofia ai ia lau afioga e faaauau pea ia lea vaega o taleni saatia mai ia aua lava le tautuaina o Samoa ma ona tagata. Tele, Pati Fatilua, malo uso, Tali Tanuvasa, ia, faafetai le mafuta mai lau susuga i le Papalii, ia, lau afioga Tanuvasa, faafetai tele ia le feiloai mai. Ia, atonu e te silafia ia Setu Petaia Tali, ia, lea ua tatou feiloai faatasi i lenei afiafi, ia, faafetai tele le mafuta mai. Tina Maui Samuelu Tina, po o Tina, ia, faafetai Tapunuu Agavale, malo tutoatasi faaloto, faafetai atu i le faletua, ia, poa mai le alii malo tutoatasi, ia, faafetai, alofa atu. Ia, faaauau ta polokalame. O le faamanuia lona fa. O le tasi nei fuainumera a faaaoga loa e le Tusi Paia lona uiga o tulaga faigata. E faigata uma lava mea ia ua fai mai le Alii e manuia ma fiafia moni ai le tagata. Ae mea ia, o le vai ma le meaai, o mea ia na feagai ma le Alii e tusa ai ma le faamaumauga a Mataio, 40 po, 40 aso. Lea la ua oso mai le faamanuia lona fa. Amuia e fia ai ma fia inu i le amiotonu, ua e maona i latou. O le saunoa le Alii, saunoa mai le mana, lea ua ia te ia, lea ua aoao atu, lea ua taumafai e faamanino i le ausoo o tulaga ia. Ina ia aveai, ae feagai ma i latou i se taimi, aua ne i galo. E faamalieina lava e le mana o le agaga le mea e latou te vaivai ai, a mea a le mea ai ma le mea inu. Ae vaavaai la i le faatulagaina o le gagana, aua e pei foi ona fai atu, ua faaaoga le upu meaai ma le upu mea inu i le amiotonu. Mai o i latou e fia ai ma fia inu le amiotonu, ia, e faamalieina i latou. O le a sau sao i tutu i le faugagana i le faatulagaina o le fuaiupu. Ia, lau susuga i le feagaiga, tau, pei ona ou fai atu, e ala ona ou fiafia gagana, ona e taoto atu pea ia e lau susuga le mataupu silisili, Tusi Paia. A o le gagana feagai ma au i mea ia, e ala ai ona ou fiafia i Tusi Paia, ona o le gagana. Lea la foi la ou te fai atu soo lau susuga, o le gagana e fua i le natura o mea o le foafoaga. Tatou te le, lea la ua talanoa sao mai ai i lau lea tilotilo i ai, i le mea e ola ai le tagata, i le lalolagi nei. Lea na amata i le mativa i le agaga, lea tatou sau i le faanoanoa, e fai ma tatou oo mai i le agamalu. A o lea la ua tatou oo mai i le isi vaega o le natura o le tagata ola. E te le ai loa e oti, e te le inu loa e oti. Ioe, lea la ua aumai i le gagana a le tatou atunuu. Fana sao ai a Iesu i amuia la le tagata e mole, aua e faatumu le mea lea ua ava. E faatumu tagata ua mole galala upu o le atunuu. Tagata ua mole le fia ai, fia inu, a ia sao la le mea e fia ai ma fia inu i ai. O lau lea i le vaega. Alo, ua lea fai mai o le amiotonu. Ia, o le mea e foai mai e le agaga o le Alii. Ia, o le a sosolo lava le mataupu silisili lea. O le fiafia moni o le ausoo i mea faigata lea ua taitai malie mai i le lauga a Iesu, e taoto lava i le mana lea. Le mana lea ua galueaiina le valaauina o le ausoo ma le aoaoina o le ausoo. Aua e faigata le ala, na ua silafia e le aufaafofoga. E leai, leaga na alu alu lava, aveai aveai, na maliu lava le alii taava le ausoo. Pei o lau fesili lava lau susuga i le feagaiga, ona e pei o lau susuga ona tau o au o le gagana. Faafefea ona tilotilo le au tusi, tusi paia i le mea lea. Faafefea ona fia ai, ai e se isi se amiotonu. E inu e se isi se amiotonu. Ia, aua e tali vave i le fesili. Ona o le faaaogaina o metotia. O le metotia la lea ua faaaoga i le gagana na aumai ai le Tusi Paia, o metotia ia e taua e tatou o muagagana. E taua i le gagana Peretania o metafoa. Ua tele ai ala se a o le aumai i le ata o le ai ma le inu, o mea e manaomia o le tagata ina ia tumau ai le ola. Lea la ua fai mai Iesu, leai la, ia e fia ai ma e fia inu i le amiotonu, ua e foaina ia te oe. E saili la i le Alii. E leaga o lea ou te tuliloa mea ia lau susuga i le feagaiga. Leaga lea ua e taua le upu lea metafoa. Ioe, leaga na tele foi na finau ai nisi o le atunuu le upu lea o le metafoa. Po o le a le uiga o le upu metafoa i le gagana, i le tatou gagana Samoa. E foi la ua e taua le muagagana. Ia na ou faamanino la, pei o lea e maimoa mai nisi sa fesili i le mataupu lea. O le muagagana lava ia, te lo o le faa-Samoa sao lea o le metafoa. O le a sou finagalo? O le, pei ona ta faasoa ai, na tasi ai le ta'i o ina, o le faa-Samoa sao o le metafoa, o le muagagana. E ese mai le alagaupu. Alagaupu, e le tutusa. E le tutusa. Ona i ai le mafuaaga e ala ai ona le tutusa. Sa'u, pei o le sili mea tagai pea i le mea lea leaga o le natura o mea, o le muagagana. Ae vaai le upu mua, e sau le upu muamua, o le gagana muamua, o le a la le mea na e muamua, o le natura o mea. Lea ta te talanoa ai, le natura o mea e afua ai le gagana. Ioe, o le muagagana, o lona uiga, pei la na avatu ai le upu lea metafoa, ia mo le silafia pea e le tatou atunuu. Faafetai tele lau susuga i le feagaiga i le faamalamalamaina o le amuia lea. I le natura ia o mea. Aua o le natura ia o le meaai ma le meainu. E manaomia afai e umi ona na le maua se meaai po o se vaiinu foi. Ia. Ua galala, ua mate le tino. Ioe, e ua na afaina ai ia, ma maliu ai lava le tagata. Mea na avatu ai o le numera 4 lea ua oso mai le ai ma le inu. O le numera 4 ia i le, pe a tatou faitau Tusi Paia o mea faigata. E tau i le ai ma le inu. 40 aso o i Iesu, 40 po. La ua faaopoopo ai le o i le 4. Ia, e le faigofie la. Lea ua aoao Iesu, leaga o lea na ave e le agaga. O le fiafia moni o le tagata po o fea lava e agai i ai le soifua ma le ola taumafai o le tagata. Tatou te lafoai i le mana o le agaga. Le a le uiga o le o ma le, se i toe aumai le numera 4 na mo le faafofoga mai le tatou. O le numera 4 e pei o mea faigata. Ia, e pei 40 ia, Ia aso. Ia, pe 40 tausaga sa feoai ai le nuu i le toafa. 40 tausaga na i ai i le tafeaga. O numera e aumai ai ia mea e afaina ai le soifua manuia o le tagata. Aua ia, o le toafa e leai ni vai, leai ni meaai na maua ai. Na tua lafoai i le Atua e fesoasoani ia te i latou pei lava o tala ua tatou masani ai. O le vai mai le papa, o le vai ua magalo, ae o le vai e oona ina ua togi i ai e Mose le lalaau. O le manaia e toulu mai i le vanimonimo. Ia, tulaga faapena, o manu, e le i faigofie, leaga a oo ina fia ai ma fia inu le tagata, e tele lava le faaletonu, ae pei ona fai atu, e iu le maliu. Ia, e pei o le uiga lena o le fuainumera lena i le manatu o nisi i le faatulagaina o numera ma le mataupu silisili o fuainumera. Ae tagai i le faaamuia lona 5, na i le fuaiupu e 7. Amuia e alolofa atu, aua e alolofaina mai i tatou, latou. Ia, se i e talatala la le upu o le alofa, alofa atu, e toe alofa mai. Ioe. Ia, ta te talanoa taua ia aua e, o le gagana, ia pei si au lea pitolaau, E masani ona ou faamatalaina le alofa o le Samoa, po o fea lava e agai ai le alofa o le Samoa, e le taitai atu tusa ma le alofa o le Atua. Ioe, po o ai lava le ituaiga. E mafaufau le upu faa-Samoa e sau le upu talofa. Na ou faamatalaina muamua le uiga o le upu Hawai'i sa faamatala i le matou falesa i le matou faifeau papalagi. O le upu aloha, e ua ou fiafia ua ou nofo ai i totonu o le falesa. Ua ou tilotilo lava sole, e le sese le mea lea e fasafasa solo ai. Fai mai le faifeau papalagi lea i lana sailiga i le mea o le gagana. O le upu aloha, e sau le upu alo tai pei lava o tatou, le mea o lou alo atu, alo mai faafesagai. A o le ha, H-A, e sau le upu faapapalagi o le God's presence, o le Atua auai. Na faamatala loa laia e le faifeau le uiga o le gagana, a lea ou te nofo o au le Samoa. Ou nofonofo au tilotilo i le upu a le tatou nuu, talofa. O le upu talofa, ta fesilafai le alofa. Ioe, tilotilo i ai, e le pei ona ou fai atu, o le gagana lava ia, e fau o upu na latou fausia upu, e afua mai fea, e afua mai le siosiomaga, o le sami loaloa, o le vao ma le foga, ma le vateatea. O i ina la e fausia mai ai le upu ta fesilafai le alofa. Ae fai mai le upu Hawaii, manatu foi o le Pasefika latou, e tali tutusa latou ia le faavaeina o latou gagana. O le alofa la lau susuga i le faifeau, i lou lea talitonuga ma lau sailiga i le gagana sa e fesau ai le upu, feagai le upu talofa, ta fesilafai i le alofa. A o le upu alofa, e afua mai le lotoifale po o totonu o lio faaleaiga, faalenuu, faaleafioaga, pe a oo ina saofafai mea nei o aiga, mea nei o ekalesia, ma mea nei o nuu i a latou fonotaga. Faapea le mafaufauga, o le talaluma, e nonofo ai le aufaiupu. O tala o fale, e nonofo ai tamalii ma le aufaigaluega a le Atua, ina ua taunuu atu talalelei. O tua i le pito i tua, o le tautua, latou e tautua. Fai mai la, e alo mai luma, e alo atu tua, e alo. E le mafai lona alo, tau fai fealoai vaega ia e fa. E misi loa se vaega ia, o le atoa. Alo, e pei la lea ua manino aua sa tulituli lava i lau faalogo po o fea o agai ai le upu alofa. O lona uiga e fa itu e alo i ai. E le teo foi la e maua mai le upu fealofani. E le mafai ona tupu le upu fealofani e na o oe. E fa foi itu e alo i ai. Alo atu, a o le manaia la o le mea lea ua e aumaia, po o le maota po o le laoa. Leaga o fale e fai ai upu a le atunuu. E mafai foi ona fai i fafo. Ae a faatulaga la maota ma laoa, e le mafai ona atoa pe a le i ai itu, nofoia itu ia e fa. O le fealoaloai. Alo mai. Alo mai, alo. Aua e alo atu tua aua le tautua o le maota. E faasaga mai luma aua le latou tofa saili, le latou, pei a upu a le atunuu o le faiva o tamalii e fetalai. Ou te le iloa po o tulafale e fetalai, aua o tamalii e saili i ai le tofa i le se faaututaga. Ae manaia, e manaia e manino, e pei ona e saunoa muamua, o le gagana ia a Samoa sa galueaiina i le agaga o le Atua i mafaufau o tagata Samoa. E aumai lona lotoifale, e aumai ona malae, e aumai ona tuavao, e aumai le gataifale atoa ma le vanimonimo. Malo, faafetai. O le faugagana. Ioe, e taua mea ia, e taua leaga o le gagana na te faamatalaina Tusi Paia. Leaga la o lea e manatu a tatou, pei foi lele fai mai, e sese Tusi Paia Samoa. Oi, a o lau lava lea lui i lau susuga i le faafeagaiga. E tatou te manino loa i le meaalofa a le Atua i le tagata Samoa, o le a? O le gagana. Tatou te o taumafai e o e saili gagana e faapea tatou o root word lea na tusi ai, ae na ave foi i le Atua le mafaufau o tagata Samoa. E tatou talitonu lava e pei o le mataupu lea e talanoa i ai o le mana o le agaga. E saili i ai le fiafia moni o le tagata. E pei foi la le faaliliuina o le Tusi Paia. E pei foi o le meaalofa a le Atua na ave i o tatou tagata i le gagana. O galuega mana a le Atua soifua, o ana meaalofa sa tufatufa. Ana finagalo le Atua tasi lava le gagana. Ia, e le faigata. E le faigata. Ia, lea ua tofu lava le vaega o le kelope o lo o i ai tagata, ia ma le latou agaifanua, aganuu, gagana, talitonuga. Mea na a oso tatou e fao le meaalofa na ave e le Atua i le papalagi, e tele mafai lava ona e palagi. Na o le pau o le mea o le fia palagi ae le se palagi. E la e fai mai nai toeaiina, aua te fia palagi e le o se papalagi. Aua te fia mea, fia tagata uli e le o se tagata uli. E fiu e fia mea uli. E le mafai lava. E le mafai lava. Lea la te, vai le isi upu taua na sau tuumatamaga. O le foafoaga ua maea ona tuumatamaga. Tau te fiu e fia pei o isi tagata. E mafai. Ua uma ona tosi lautia e le Atua lana foafoaga. Tosi lautia, ioe. Manaia. Malo. Ia, ta o atu la i le isi faamanuia lea numera 6. O le numera 6 lea ua ta i ai. Fuaiupu e 8. Ua lea ua uma le alolofa atu, o le tulaga le e le mafai ona iloa le alofa pe a le tuu atu tuu mai. E fealoaloai, e alo atu alo mai ona iloa lea o le atoa o le upu. Ia la ta malaga la i le faaamuia lona ono. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Tasi la lea upu o lea tele ina ou talanoa ai i totonu o lau polokalame. O le loto. O le loto. Ia, saunoa. Mai le ta talanoa nei le upu o le loto i fale. Le loto i fale pe faasino le ogatotonu. A o le loto lava ia pe a saili faasino le mafaufau. O le galuega a le faiai. O le galuega a le faiai e mafaufau. Ioe, o le mea faasino i le mafaufau le loto e afua ai le afua le si upu na e finagalo. E finau o tatou mafaufauga, na e sau ai le upu finagalo, o finauga o mafaufauga. Ioe, tatou te afua mai le upu finagalo. O le finagalo, o finauga le loto. Fai mai loa lea o le Kenese e 6, lona fuaiupu e 3. E le finau le agaga o le Atua ma le mafaufau, ma le tagata. Lona uiga, o le loto a ia, e faasino i le mafaufau. Lea la toe tuu la i se isi upu lau susuga i faafeagaiga. Amuia le tagata e mamā le mafaufau. O lou lea talitonuga i le faaaogaina o le upu o le loto. O tele upu ia ua taua i i. O le isi upu lea o le finagalo. E maua mai i le mafaufau. Pei ona e faamalamalamaina manaia. Ae, ia, o le mafaufau, ia o le mea ua faamatala e saienisi ia tatou. O le science, e leai se mea e tau o se grey area. Na o le mea e tau o le truth. Ia ua tatou loa activities o le brain e maua ai le malamalama o le tagata. Ia, afai o lea ua e faataoto le uiga o le mataupu lea e faaamuia le ono, nei le fuaiupu e 8. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e... Vaai la i le mea na, e faamatala le gagana le Tusi Paia. Amuia e, o le upu mamā, e sau le upu lea na taua nei lava, malamalama. Amuia e malamalama le mafaufau. Aua e a? Iloa atu le... O le upu mamā, Samoa ma lo outou silafia, ina e tilotilo le i mea e sau ai na te lau te fausia upu. O le upu mamā e sau le upu lea e maua ai le upu malamalama. Ioe, na le faaopoopo la a la a aveese e sau ai na. A tilotilo la i le gagana lea e faaaoga i i, amuia le tagata e sao le mafaufau, amuia le tagata e mamā lona mafaufau. Manuia le tagata e malamalama lona mafaufau. Yes, yes. Aua e faigofie ona iloa atu le Atua. Faigofie ona galue le agaga o le Atua. Pe a faapea e tatala lou mafaufau. Ae a le tatala le mafaufau, ia fai mai loa le toeaina. Pogisa le mea. Ioe. Yeah. E le mafai ona maua se tonu pe a le tatala le tofa. Malo. Ia, e i ai lau talitonuga a ta le pesi, foi mai loa. Ia. Se u faalauiloa atu lava nisi faamolemole lau susuga faafeagaiga. Maiki, Maki, Talataina, Galu ma le Mana, Sasalu Taituave Esau, faafetai le feiloai mai, Saina Malaeulu, ia, sao oe tala, ia, Satani leaga. Ia, o lea faapea Saina e sao, o Satani pe mafai ona faaliutinoina puaa ma faaosoina i lalo o le lua. Ia, Saina se i toe faamanino mai lava lau faaleo manino tele. Ben Vai, Papaloloa Mary Collins, Laupule Alapati, ia, Papaloloa Mary Collins, faafeiloai atu i au susuga Reverend Sepulona Tanuvasa, ia, faapea, ia, Epa, ia, malo le soifua manuia, ia ua susuga faafetai mo le tautua faifaipea, ia, mo le mamalu o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Manuia taimi o totoe o le tautua, ia, alofa atu and God bless, faafetai tele Papaloloa, faafetai le feiloai mai. Ia, manatu se i tagai se tapese, ia, Vaitumoe, Akenese Esnaoa, faafetai, Vaitumoe, faafetai, faamanuia, faaneeneina lou suafa Iesu, soifua laulelei, awesome servants of God, malo lava, tau malosi mo Iesu, praise God. Ia, faafetai foi Vai, faafetai mo le fesoasoani mai, faifaipea o Repa Tauiliili, David Faoasau Vandermate, ia, faafetai tele David, malo faafetai le feiloai mai. Vae tatou foe se i le o toe mamao tatou taimi, ioe, ona tatou tofa foi le lenei itula afiafi, ae usi mai le faafofoga i se viiviiga o le Atua. I se vai foi le E tatau i le Atua o lona viiga, e ifo tuli vai uma o lanu magagana, e ifo au o le lagi ma fai pesega, e paia, e paia oe Ieova. E tatau i le Atua o lona viiga, e ifo tuli vai uma o lanu magagana, e ifo au o le lagi ma fai pesega, e paia, e paia oe Ieova. E paia. Ia, o le talitonu e le o toe mamao foi se tatou taimi, ae faafetai mo le mafuta mai pea, 47 minute e tea i le itula e 8. Ia, faatalofa atu foi i tamaitai i le susuga i Faletua, Malolo, Nuuausala, Uilelea Gafa. Malo, faafetai atu fiafia foi vaai ia te oe tinā i lenei aso. Tamauli, sole, si au uo lea ua leva alii aso alii lea faatoa ou toe, ia, talofa i le lua sa seelua, le susuga i le faafeagaiga, faapea lau afioga i le Faatonu, Tuilaepa, malo le soifua manuia, ia, talosia manuia foi oe uso, ia, malu o le aiga, ia, le faletua ma le nofo alo, faafetai tele i le mafuta mai i lenei taimi. Vai Tumoe, o lo o se i tuu ae i luga le tatou faapea mai Vai Tumoe, e faapei o le manino mai o le vai e faapena le malamalama atu o le tatou vaai i le Atua ma lona paia sinasina pe a mamā o tatou loto. Ai. Mena, faafetai fesoasoani mai. Vai Tumoe, hallelujah, Jesus, Excellency, Majesty. Ia, malo, malo le. Fagalilo Samuelu, talofa uso, ia, malo le mafuta mai. Ia, Mace Alapati, taliga fia faalogo le faasoa i le faaaogaina foi e Iesu o ana talanoaga ma faataoto. Faaaogaina le siosiomaga sa fealuai ai ma soifua ae ai. E faamatala mai ai ana tala. Na tonu, Mace, leaga e papau loa le tatou tala, le tatou vaai i afioga a le Atua, aemaise lava lau silasila i le gagana. O le gagana, e faamatala mai le loloto, lau susuga i le faafeagaiga. E papau loa lau silasila i le gagana. Ioe, o i ina e pau foi la le tatou vaai i ana afioga. Ae a e faamatala loto lava le gagana, ia, e pei o lena e Saina, Saina lea sa ou, ia la toe tuu atu le susuga i le faafeagaiga. Leai, o le mea lea e te saunoa i ai e uiga i le gagana. E so o se atunuu lava, e faapena foi i le Igilisi latou. You have to understand the text and the syntax. O le structure iga o fuaiupu. E le malamalama ai. Ia, e sese foi le lou malamalama i le uiga o le fuaiupu. Saina, lea sa faapea mai Saina e au le manatu o tala o le agaga o Satani. Ae lelei pe a toe tuu ae lau Tusi Paia Saina i le Mataio e 4. Na e faitauina le o le fuaiupu muamua lava, ma e silasila totoa i ai. Ia, ona toe faamanino atu le susuga i le faafeagaiga, e le aumai e le o Satani, ioe, pei o tele a tatou, ia, na tafena foi taita, e taita manatu o Satani na avea Iesu i le vao. Ia, Ana Kose, faafetai le feiloai mai se i Nuuausala i lea talofa la ulua susuga, faafetai foi ia i meaalofa mo sinei Ekalesia Vaivai, Manuia le Atua, e ai faafetai Ekalesia Malosi. Ekalesia Malosi, ia faafetai mo le faaaogaina o la outou masini, ia mo si a matou faamoemoe vaivai, faafetai foi Sala faamolemole. Ia, se i toe o si ou nephew na e aumaia le tatou toe galue ane lava si ou nephew na faamolemole. A o lea ua galulue ai Samoa, ia feagai ma le tatou manager, tatou au, ia mo le faamoemoe e omai i inei, ia fai ai o lea ua agai ai ia le auvaega feagai ma mea ia mo le galue pea i si ou nephew ia Peter, ia te i ua saluvale lau taamu o Aopo, ia ona fai lea ma sasi o le tatou atu. Vaitumoe, viia le upu, e aiga mo tatou uma lava. Ia, faafetai Vai. Ia, manatu o lea ua faaaga'i le ta mataupu lau susuga i le faafeagaiga, o lea ua toeitiiti lava uma le ta i le lauga faaamuia. Tasi lenei mataupu ua laulauvivilu ai tatou, amuia le tagata, amuia le tagata, amuia le tagata. Ae pei o lea ua manatu le susuga i le faafeagaiga, se i ma o teisi lava e faaaoga lau lava gagana, e faamatala mai e upu o lau gagana ia le loloto o le galuega faaamuia. Lea la pei ona ma faasoa atu ai lenei afiafi. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, o fea lea ua i ai taua i le taimi nei? O lea ua ta oo i le faaamuia lona fitu, i le fuaiupu e 9. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O le a sau silasila i ai le faaamuia? O le faatupuina o le filemu, aisea lava ua faapito ai le ave o le faalupega atalii o le Atua i e faatupuina le filemu. O le upu o le gagana lena e tatou te tilotilo o le upu faatupu. O le a le vaai, e mafai ona o tatou faatupuina mea leaga. Mafai ona tatou faatupuina tala sese. Ia, se i ta tilotilo i ai lau susuga i le vaega lea o le gagana. O le upu, pei o le upu lava lea e tausisia i i o le filemu. Ioe. Ae faafefea la ona tatou faia le mea o le faatupu o le filemu? Ia, aua e taua le upu lea o le filemu. Aua o le upu lea e o faatasi ma le manuia. Le peace lea, le pei o le gagana Peretania e faaaoga e latou le upu o le peacemaker. O e faatupuina le filemu. O le taua lena o le fesootaiga o le upu lea na e taumafai i ai. E maua manu pe a e faatupuina tulaga o le filemu. E sao lena toe faatulagaina o le fuaiupu. Ou te mafaufau au i le gagana. O le upu filemu e maua ai le fifilemu. Fai, fai malie. Le upu la filemu, ia fai, fai lemu. Ioe, e le tupu se filemu le mea o le vesi vale. E le tupu se filemu le mea o le, ioe, malo vale. Malo vale. Ioe. A o le uiga ia o le upu e sau ai mo le mea o le fai, fai malie, fai, fai lemu. Ioe. E pei ona tatou tilotilo, e tatou te talanoa loa i le upu filemu, tasi lava le tatou upu e faapea, o le faasamoaina lea o le upu faapapalagi o le peace. Ae tatago lava la oe e te tilotilo i le upu o lau gagana, e fai si loloto atu nai lo le peace. E pei o lena ua ou talanoa atu au ia i le upu e afua mai ai le upu filemu, na e aveese ai le leta A i le va o le fa ma le i, fai le, fai lemu. O le tagata e toafilemu, e matagofie foi mea na te faia. Ae tatou te vesi vale loa. E so o se mea tatou te faia ma le popole, fai ma le vesi vale, ioe, ia, e faapena. O lona uiga, o lea lava e tulituli le mataupu silisili. Le faavae ua mafua ai ona faamanuia ma faaamuia Iesu i ona soo pe afai. Ia. Latou te talia mea ia. Aua e taoto lava i le mana o le agaga e galueaiina ai lo latou ola e avea ma soo. Ia, e i ai le taimi e avea ai ma aposetolo e o folafola le talalelei. Ae, ia, e pei lava o le ua faamatalaina o le upu faatupuina le filemu, le uiga o le mea e sau ai le filemu, ia ma le upu atalii, i le va feagai ma le Atua. O le atalii o le upu faa-Samoaina ai le son a le papalagi, a o le ata o le alii. Ata o le alii. Manatua foi ia na, e pei o le upu lea o le atamai. E ala ai ona ou talitonu lava au ia lau susuga i le feagaiga, e ese mai le atamai, ese le poto. Ae tilotilo foi la i le upu lea o le poto, e tilotilo le utupoto o le laau faalava foi lele, o le laau o le fale Samoa. Le utupoto e faaigoa ai, a o le atamai lava ia, ou te talitonu, o le ata, o le ata, o le ata mai o le Atua. Tatou te le vaai i ai, a o le ata mai o le Atua e afua i a outou mea e fai. E sao loa le tatou decision making. O lou lea talitonuga lau susuga i le feagaiga, e sao loa lau decision making. That's love. O lou lea talitonuga i le upu alofa. Pe a faapea e sao lau faaiuga i se mea e fai. O le ata mai la, o i ina foi e tatou te vaai i le ata mai, e a foi le upu le ata mai. Ioe, like a picture, o le, po o le shadow. O le ataata mai o le Atua ia i tatou, e sau ai le upu faa-Samoa o le atamai. O le atamai la lena Samoa, e talitonu lau susuga i le manatua o tatou tuaa, e le i o i ni faleaoga. Ae na tapena mai le atamai lea. E le i tapena mai i se poto faafaleaoga. Tasi la lena pine faamau, tatou te iloa ai le eseese o le poto ma le atamai. O le atamai o le Atua na feagai ma outou tuaa ma ni o matou matua mai le amataga. Ioe, e mulimuli nei lava taunuu atu le talalelei, e mulimuli nei atu lava taunuu atu le mau faleaoga ma a na tapena mai e le Atua i le ataata o le Atua. Ioe, o le ataata lena o le Atua na tapena mai ai ou tuaa ma ni ou matua e afua ai Samoa e oo mai lava i le taimi nei. Le uiga la lena o le upu atamai. Manaia, pei o le ataata o le Atua lea ua atoa ia Iesu Keriso lona alo. Lea ua, ia, lea ua aumaia le Malo, o lea ua valaauina ona soo. Ia, o lea ua amata ona faataoto faavae o le mea e tulimatai e soo. Ia, o le mea la i i e tatau ona talitonu. Tatau ona talitonu ia ma faatuatua, talitonu faatuatua ma soifua ai aua e le faigofie aoaoga a le Alii. Leaga o mea uma e taoto i le mana alofa o le agaga. Malo. Vaai foi la i le upu lea ta te o le faatupu. E mafai ona faatupu o le mea o le, tatou te talanoa loa i le faatupu, o le, e lua le tupu o le ola, faasino i le tā tupu, ma le tupu foi le king. Tilotilo foi la i le upu lea e afua ai le upu tupulaga. O le tupu e uiga tutusa ma le ola, e sau le upu tā tupu, e maua ai le upu o le tā tupu po o le moemoe fou. A o tatou saili foi la i le upu tupulaga, o lona mafuaaga lea. Ioe, o le taulaga ola. O le taulaga ola a se aiga, o se ekalesia, o se atunuu. Manatua foi tatou te talanoa loa i le upu tupulaga e pei e refer lava agai i tupulaga o tama ma teine. Ioe, e mulimuli ae lava tatou faapea se o lou tama e tupulaga ma lou tama, pei o lena ua ese lona level lena ua faaaogaina. A o le upu lava e masani ona talanoa i ai tatou tupulaga, tatou te talanoa loa i le upu tupulaga e faasino lava i le youth. Tatou te faasino lava i tupulaga laiti, tama ma teine, e le i faia ni taitoalua. Ae a e tilotilo la i le mea na fafau ai e tuaa le upu lea. Le atamai la lena o le Atua, lea lava ou te luina ai pe sese i lau faafofoga mai, ae leai o lea foi saili ai. O le tupu lava ia, e le o le tupu foi lele o le tupu le king, lea e i ai le upu lea. A o le tupu o le moemoe fou, o le tā tupu, e tupu mai i ina. O lona uiga e refer i le ola, laga, e sau le upu taulaga. O lona uiga o le upu lea, o ou tupulaga Samoa, o le moemoe ola, o le taulaga ola. O outou le tupulaga, o outou o taulaga ola a aiga, ekalesia, afioaga. Faafetai. Lea ua manino lea tulaga. E lou talitonuga i fuaiupu ia e totoe. Ma faaamuia e tolu e pei e tutusa, e uiga tutusa o latou uiga. Ia, e pei la le mea lea. Amuia e sauaina ona o le amiotonu. Ia. Aua e o latou le Malo i le lagi. Ia, sau i lalo. Amuia outou pe a latou upuleaga ma faasaua ia te outou, ma latou tuuaiina, pepelo outou i mea leaga, mea leaga uma, ona o au. Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele, auā na faapea ona latou faasaua i perofeta e na muamua ia te outou. Pei o lea mai i le ata o le soifua ma le ola o laueleele sa faamaumauina ai le Tusi Paia aemaise o laueleele sa soifua ai le tatou Alii. Pei ona fai atu, e tusa e soifua mai ia Iesu o la e occupy e Roma ia le laueleele. Ae pei foi ona fai atu, afai e tusa ai ma suesuega a le au atamai le Tusi Paia na faamaumau le Tusi Paia lea, le Evagelia a Mataio, ina ua tea le 70, e faamaumau ua leai se malumalu. Na foi le mea na tupu i le 70 lea. Faaleagaina le Faaleagaina e le atalii o Vespasian le Kaisala lea o lona atalii o Tito, o Titus, le malumalu. Aua na fai fai le osofaiga ua le uma ua toe foi le tama o le alii lea i Roma e avea ma Kaisara, e sui ai ia Nero. A malamalama la i le background lea ma le tala faasolopito, o tatou iloa lea le loloto o upu ia i le va o le ola sauaina. Ma le faamoemoe, ua leai se isi faamoemoe, ua leai se faamoemoe toe maua i lalo nei. O i le lagi. E pei ona ou fai atu, aoaoga a le Alii o lo o taumafai e tuufaatasi ai tulaga o le agaga ma le soifua i la le tino o lo o tatou i ai. Pei la o mea ia. O upu la ia o upu e fausia ai le ola faatuatua. Aua e vaai atu nei i le isi tagata ua tigaina ma olioli ma fiafia o lo o i le lagi lou taui. E pei e ula i leaga o le gagana a le faatuatua. O le gagana a le faatuatua e tofotofoina i mea faigata o le olaga. E i ai le mua le talitonuga o upu o le tala faasolopito. O le toto ma saa o le aumaturo, na totoa ai e le Atua le fatu o le talalelei ina ia salalau. E itu e fia o le kelope. E le faigofie maliliu tagata. Ia amuia tatou i lenei atunuu ua tatou i ai. Aemaise foi i latou i Niu Sila ma Ausetalia, ia po o Peretania foi. O laueleele o atunuu e latou te talitonu i le saolotoga ma le puipuia o aia tatau a tagata, aemaise le va o le Malo, ia, ma lotu, pei o tatou i nei. Ia, e i ai itu o le lalolagi ou te iloa la e sauaina ai ia lotu kerisiano. Pei ona tatou vaai i le vevesi lea, leaga e le na o tagata kerisiano lea ua minority i mea lea e vevesi ai nei i o i le Middle East. Pei o Aikupito, pei o Iraq, Iran, Turkey. O mea, ia, o Turkey sa taamilomilo ai si toeaina o Paulo ma o la lava e i lau kerisiano ua toalaiti, a ua sauaina foi. Si e pei o tulaga faapea. Ae e pei ona fai atu, o i o lo o taumafai le alii, o lo o taumafai ia le Evagelia o Mataio e aoaoina ai i tatou foi, i o tatou vaitau. Ma le faamoemoe o le avea o tatou ma kerisiano po o tagata ua faatuatua ia Iesu, le alo o le Atua, ua aumaia le Malo fou, ia, e pei o le Se i ou toe tulituliloa si vaega sia lau susuga i le feagaiga ua matagofie ai le faalogologo. Ia, faatalofa atu o lea e i ai le tatou valaau i luga o le laina. Ia, alofa lava i lau susuga, malo le soifua manuia i susuga faafeagaiga aemaise foi lau susuga le aoao. Ia, Ia, o Julie. Ia, faafetai Julie. Ia, saunoa mai. Malo le soifua manuia, se faamalulu atu ua leai se tatou laki ananafi. Ae faafetai tele lava i le alofa ma le agalelei. Ioe, e le gata o lou sao i totonu o le tatou faamaumauga, ia o lou meaalofa foi mo le tatou alaleo. Ia, malo lava mo le mataupu foi nei afiafi, ia ua malie foi taliga le fia faalogologo, ia manaia foi le fofogaina mai foi o le ia ae tatou te eseese lava foi lota foi faalogologo atu. Ia na o se manatu lava e avatu sina faasoa itiiti lava. Ia, saunoa mai. Na o sina avatu ai ina i le lua susuga pe faafetai atu ua o lou lava iloa le i le pei ona taua o le tusi lea ua tele faitau ai le toatele. Ia. Tofu foi tagata ma lana faaliliu ma lana faamatalaina ma lana sailiili ma lana suesuega. Peiseai la o lau lava si ou tama'i iloa foi ma si ou vaivaiga. E pei e maatulimanu le Iesu i lana fetalaiga lea e tolu tagata o au, o le isi ou uso a tagata ma Iesu. Fetalaiga lea Iesu na fai ai ona soo, peitai mo le lumanai, mo le tupulaga fia, mo le savaliga a le tagata ina ia maua ia le malo o le Atua. I lau la faitau i ai i le tusi, o Iesu e maatulimanu i ai le soifuaga atoa lava o lana lauga faaamuia. E o le faaamuia la Iesu e faapea i lou manatu, avatu pea lou igoa e fai ma faataitaiga. Amuia Tuli, pe afai o te iloa Iesu, ona ou maua lea o le loto maulalo. Faafefea ona ou iloa Iesu i le loto maulalo? I le va o au ma le isi ou uso a tagata. E mafai e au, ona o le finagalo o le Atua ma i tetee lava ia le faamaualuga. Ae afio i le ua loto maualalo. O le tagata loto maulalo la, o le finagalo lea o le Atua i le tagata, so o se tagata lava, e iloa Iesu e fai ma maatulimanu i lona olaga, e taula i ai lona soifuaga i le lalolagi nei. Fai mai lea o Iesu, amuia la oe, auā e te alu i le malo o le Atua. Ona o le a? Ona o le finagalo lea ua e faia, le finagalo o le Atua. Amuia pei o sau ai i lalo, amuia e fia aai ma fia inu le amiotonu. E le o tautala Iesu i ni mea ai le tino po o ni mea ai faaleagaga. O le a le amiotonu? O Iesu le amiotonu. A e iloa la Iesu le e te maatulimanu i ai, i lou soifuaga i le olaga lenei, e te faia mea tonu i lou lava olaga, e te taumafai ia e faia. Aua e le isi se tatou amiotonu, ua na o Iesu. O lou maona la, ma lou fia, ma lou ua e malie i ai, e ala i le afioga a le Atua, o Iesu lea, o lo o tautala mai ia te oe, ina ia aoaoina ma faatonu ita, ma faapoto i lana amiotonu. Ona e vaai lea, e te le tau fia ai, e le o tautala i le mea ai, e te maona fua i le afioga a le Atua, ua faamalieina foi lou galala. Ua e i ai le aso ma le taimi, e le toe oo mai ai ni Tusi Paia ia i tatou, ua aveese le Tusi Paia. A o mau ma afioga a le Atua, lea na e ai ai ma e inu ai i aso uma o lou soifuaga, a lea ua e maona fua, ua toe saili le isi, ua fia faalogologo, a ua leai so latou avanoa ua uma. E oo mai lea i lalo, na sao mai le fuaiupu ia i lalo ifo o le a fai, amuia, lea foi toe fai mai, amuia e a foi nei, e alolofa atu, e te alofa atu ia Iesu, ua mafai ai ona e alofa i le isi ou uso tagata. Pei la o mea uma ia aumai e Iesu, ua oo loa i le mea mulimuli e faauma i ai ana saunoaga. Fai mai, amuia la oe pe a e agaleagaina, ona o ia, lea la ua toe tau mai ai i i, a la lea e maatulimanu i ai lo tatou vaai. Ua ala ona tauleagaina ta ita ma itagia, ona o Iesu lea ou te vaai i ai. Ua ou faia lona finagalo, lea ua ala ai ona ou faia uma lava mea ia. Ua ou faatupuina le filemu, po o le a lava le faamaualuga mai, pe finau mai foi. Ae a ou loa e ita o mea e tupu ai ni misa ma ni eseesega o au ma lou uso lea, Ona fai le ma mea o le a le maua e maua se faamanuiaga mai le Atua. Ona ua toe faamaulalo isi, e isi le ua faatupu le filemu. Ina ia maua e au ma le uso lea, ona o le va nonofo ia Iesu, ina ia avea i maua matalii ma fanau a le Atua. O fanau la a le Atua, o a mea lelei ia lea tau mai luga. Agamalu, o le alolofa, mea uma lava le lisi mai Iesu lana amuia. E tau la Iesu, o ana fanau, o ona atalii, ona o e faia lona finagalo, mai e ao ona tatou pei o Iesu lo tatou tama. O mea la ia pei o lau vaa ia faasoa, pei o le va o oe ma le tagata. A o Iesu e taula i ai lo tatou faamoemoe ma lo tatou vaai. Ua mafai ona tatou faia uma nei mea fai mai Iesu, amuia ai la au ma oe. Ona ua tatou iloa lelei Iesu lea e tatou te faamoemoe i ai. Ona o le lagi, fai mai Iesu, o le tatou taui la, lea i le lagi. Ona o lou fia ao o le lagi. Lea ua tatou fai ai mea ma avea e tatou mai. Aua la te ita, ua alo i le lagi pe aga leaga mai la isi. A o ita lenei ua i ai, fai mai, oli oli oe ma fiafia la. A ua alo i le lagi i lo o taui tele. Ia o si au lea foi faasoa atu i le tatou mataupu, ia ae faafetai lava mo le avanoa. Ae tuu i le agaga o le Atua, na te mafai ona faalauaitele ma toe faamanatu ia i tatou lana afioga, ina ia tatou malamalama lelei i ai, ia ma tatou savavali ai ma foi atu lona viiga. Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia. Tai Julie, sau se taimi ona tali atu lea o le susuga i le... Ou te iloa o le vaaiga lautele lava na, o lea tatou te tilotilo o nisi foi tatou faafogafoga mai, o le vaaiga lava na o lea tatou te tilotilo uma i ai. Pei o le ma talanoa atu i lenei afiafi, e fai si lotoloto te isi. I silasila foi lea na e amata mai le upu amuia e loto, leaga o lea sa e faaaogaina ma le upu maualalo. Pei na faatele le gagana. O le upu lava e tilotilo i ai, e le o le maualalo, o le mau. O le a le taua o le mea lea ou te fai atu ai le taua. O le upu e te silasila i ai, na faamatala atu lea ia te oe. O le a le mea e tau o le maulalo? O le a le mea e tau, faafefea ona tatou maua luga? Vai la le taua Julie o le mea lea ma te taumafai e faamatala le gagana feagai ma le mataupu silisili. A o le mea e te aumaia, ia o le vaai lautele lava na, lea pei ona taumafai le susuga i le faafeagaiga e tatou te malamalama uma lava. A o le uiga o le loloto o le meaalofa a le Atua i le gagana, lea la ia leaga lea la e te aumaia le upu o le amuia e loto maualalo. A o lea ma te talanoa atu, e leai se upu faa-Samoa le upu maualalo, o le maulalo. E faafefea la ona tatou maua le mea o luga, pe a le mafai ona tatou ui i lalo. Vaai le tele o le mea lea. Tatou te nonofo loa i lalo, tatou te loto maulalo loa, Julie e le mafai ona tatou maua luga. Ioe, pe a faapea tatou te le iloa le mea tau o le ui i lalo. Se i faamatala e le susuga i le faafeagaiga le taua, ioe, a lea o le vaaiga lautele lava lena Julie, tatou te malamalama uma lava i le va feagai o le ae vaai foi la, vaai lena le tatou pepese ai le amuia, amuia. A tatala la le upu le amuia, faafefea ona tatou malamalama i le galuega i le upu faaamuia a le Atua. Pe a le malamalama tatou i le upu A M U I A. Ioe, pei o le mea na o lea agai i ai le matalanoa. E le papau la le tilotilo i le vaega lea. Le loloto o le gagana lea ma te talanoa atu ai. Ae se i faatalanoa atu le susuga i le faafeagaiga i le vaega o le mataupu silisili o lau lava pitolaau o le gagana i le meaalofa a le Atua ia te oe. Ma. Talitonu e lea ua atoa le silasila atu i le tatou mataupu. Ia o pei ua faafaigofie mai ma taaofai mai ia Iesu o le maatulemanu. Ia pei ona fai atu amuia tatou augatupulaga, lea ua i ai le faiga fou. Leaga o le faiga fou faatoa maua i le 4 century, faatoa kanona ai ia tusitusiga nei. E umi le faigamalaga a tusitusiga nei. Sa tuutaliga, ia seia oo lava i le tuu i tusitusiga eseese ia tuufaatasi laia ina ua fono toeaiina sa fai ma taitai o lotu kerisiano i na ona po, i ona vaega eseese ona i ai. i lalo o le talosaga a le Kaisara o Constantine ina ia ia lea na maua ai le tatou feagaiga fou. O le tatou feagaiga fou alii Tuli e le i le taimi o Iesu. Ae le aveesea ai le moni o au saunoaga. O le mea sili lena ua e taofi mau i le faatuatua i le maatulimanu o le ola e faavavau o le tatou Alii o Iesu Keriso. O tatou la augatupulaga, ia o lea ua tatou tu ma tepa i tua, ae leaga o lea e fetalai mai pea le Alii i ana aoaoga ina ia tatou iloa ai lo tatou tiute o tatou o tagata kerisiano o soo e le faigofie, ae malo lava i le faasoa. Ia leaga lea ua vaai atu ua uma le taimi. Alii lau susuga i le Faatonu, lau susuga i le Aoao. Aua tatou amata i le 15 tea ai le 7 nei te i ua tatou solia ia pavaeloto o Tulafono o le leitio faasalalau o le pei ona tatou i ai. Ia, Julie, ia, talosia o faamalieina le finagalo, leai e le o alu eseese atu ia lou finagalo ia ma le ma taumafai atu, e pei ona taumafai e fai si faaloloto teisi atu i le vaega o le gagana e afua ai ia le matanoa nei afiafi. Ae faafetai tele mo lou sao. Amen, faafetai. Ia, Pela Tamati Laulu, talofa atu, malo le soifua manuia i lau susuga mai Wellington, Niu Sila. Lelea Fauatea Anakose, faatalofa atu i le lua vaa seelua, ave le viiga ma le faamanu i le tapaau i le lagi, ina ua toe aulia mai e i tatou lenei aso sa paia i le tatou savaliga o lenei tausaga, le malo o le Malo le tautua. Malo le tautua, ia ma le auaunaga i lenei afiafi. Alofa mo le lua auaunaga manuia o lua faiva tamalii i lenei afiafi, ia mo lua susuga. Faafetai tele Ana, faafetai mo le mafuta mai i lenei afiafi. Fifi Tuao, Meis Alapati, e maua mai le loto o le tagata e loto mamā, loto alofa, o le tagata amiotonu, amio ua sao, na o se faasoa. Faafetai Meis, toe tilotilo ane i le upu loto, ia pe faasino i le mafaufau totonu o le tagata. Tele, Meis, ia se ata ua lata mai, ata mai. Ia waina, faafetai o nae te lagolago mai. Vaitumoe, e maua le filemu pe a nofo i lalo ma mafaufau lelei a oo mai le ita. Faatelegese le gaioi. E gaioi atu faapea foi le tautala atu. Manaia, te vaai le tagata aga filemu, e te ita i le isi taimi mo le faifai malie, faifai lemu, tau te inoino uma i ituaiga tagata faapena, i e faifai lemu, o le tautala, o le gaioi, Ia, nei mea uma, e pei e faasino lava i le mafaufau, ioe, o le tagata feagai ma lona feagai ma le soifuaga nei. Meis Alapati, o se ata po o se plan ua vaai atu ai, ia ma faaata mai, na o se faasoa. Faafetai, faafetai o lena lava tatou te faatasi. Ia, Tauliai Kendall, malo faafetai sisi le feiloai mai, ia, aga amio, ioe, tu ma aga. Ioe. Ae saili tele i tua Meis o le aga, ia, ma le mea e mafua mai ai le uaga. Ae faafetai tele, ia le mafuta mai tua sivi tua le afoa, talitimu, ia, faafetai tele o loo mafuta atu. Nisi, Margaret Suisala, tua sivi tua le afoa, talitimu, ia, na foi o loo faatalofa atu, lanu ifo pō. Ia, o lea foi ua toe faapea mai le alii o Meis Alapati, faafetai le faasoa mai, faafetai foi i lua meaalofa ua sasaaina mai ina ia tatou fefaasoaai ai. Ae maualuga ai pea le viiga o lo tatou Alii Faaola, alofa atu mo oulua, faamanuia atu i le lua auaunaga. Faafetai tele Meis. Ia, tofu tatou ma meaalofa, pau le mea o le tuufaatasi, aua ai le viiga o le Atua. Faafetai tele. Ia Punuu Agavale, ia, faafetai le, ia, malo le faasoa, ia Julie, tele, na ua faamalo atu Tuala Bailey, ia, ma na lava o loo, ia talitonu lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai tele mo le sao foi o lau susuga i lenei afiafi. Ia, ia lenei avanoa, te sum up mai le ta mataupu ta agai i le faaiuga. Ia, e pei lava o le faamoemoe o le mataupu ma e lauga a Iesu i luga o le mauga i ona soo, ia, e le o taua mai po o le a le mamao o lo o tu mai ai le motu o tagata e toatele na ia silasila atu i ai, ia, ae pei e faapitoa lava le lauga faamanuia a Iesu i ona soo i luga o le mauga. O le taumafai lava o le Alii e aoaoina ona soo mai tatou uma. Tatou foi ua taua o soo o le Alii. I le mea e tatou te maua ai le fiafia moni. Tatou te maua i le galuega alofa a le mana o le Atua. Lea na faaalia atoatoa e ala iā Iesu Keriso. O ina e taoto ai le tatou faamoemoe. Aua o mea tatou te vaivai ma le atoatoa ia lea ua tau mai e aoao mai tatou e Iesu. O mea na e faaatoatoa e le mana alofa o le Atua, o lona alofa lava e tunoa, o le alofa e faavavau. A o tatou lava tagata, ia, o tagata lava e lapelapea le soifua taumafai ma le ola auauna. Ia, ae faafetai i le Atua, o lea ua maea tapena lo tatou auala e tatou te manuia ai, ia e ala i lona alo. O lea ua tatou iloa ia tatou augatupulaga, finagalo paia o le Atua e ala ia Iesu Keriso, o le ua aumaia le auala e tatou te magalo ai ma mamā ai ma lelei ai ma le Atua. Pei foi ona taumafai mai Julie, leai o le olaga lava latou e muamua le tatou alofa i le Atua ona tatou vaai atu lea ma vaai ane i o tatou tuaoi i mea e tatou te mafai ona faia ia te i latou ua manaomia le fesoasoani. E pei o le uiga lena o le talalelei o le tatou Alii e tatou maua ai le soifua ma le ola fiafia, ae le aveesea ai le maatui ma le maagao. Le aveesea ai tulaga faigata e pei ona fai mai le atunuu e moe manu ae sau mala e atiae. E le aveesea ai tulaga faigata o le olaga. A o lea ua aumai le tali o le tatou faatuatua ma talia, faalagolago ma lafoai le faamoemoe i le mana laveai o le agaga alofa o le Atua. Ia, o le ua le oo le talanoaga i fuaiupu 13 e 20. Ia, ae tonu e faiaso le alii, leaga ua uma le ta taimi. Ia, o le taumafai atu lena i le au faafofoga ua mafai ona fesootai mai i tafa e fia o lenei lalolagi. Ia, e le gata la ia matou i Amerika nei, ia, a o outou foi i Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa, o lea e molimau atu o lo o fesootai mai lava foi Samoa Tutoatasi, ia, ma Samoa America Territory. Ia, ia. Ae tuu atu loa i lau susuga le Faatonu, susuga le Aoao, ia, e faia se ta tala mulimuli, ona ou faaumaina lea o le po e ala i le tatalo. Ia, faafetai. Faafetai tele i lau susuga i le feagaiga. Sa mataupu nei faasoa i le vaega faaleagaga. Ua lava se ai mo i tatou uma lava. Fai foi o i nei, a o lena i lau tou faafogafoga mai, ia e le mafai lava ona alu faatamala. E vaivai lava le tagata, ia ae saili lava i le mea e gata ai le malosi, ia aua se ai fai foi o i nei, na mo i tatou uma. Nei afiafi, e atu le agaga faafetai i lau faafofogaaga Samoa, tusa o le lava papale, e afua mai lava i le uluai itula, seia paia nai toe minute, ona tatou tetea faapea lava ona onosaia. Ia le va feagai, ia o so ma vaivai, ia ma le ia ma le mamalu ma le lautelega o Samoa i ona itu e fia. O le mea lea, ia fai ai au ma sui o le faifeau lea, avatu ai se leo faapea ua le tautamalii se upu i lau faafofogaaga. Ia. Finagalo malie, magalo le auauna, ia, ma maua foi o atu. E i ai le talitonuga, ia, o lo o faapena lava ona i ai le finagalo o le Atua i ina, ia, e mafai ai ona soalaupule o tatou faagaioi i le lelei e mafai ona agai ai a tatou mataupu talanoaina. E le faapea atu ai Samoa le atunuu pele, ia, aumaia e le Atua lona filemu, ia, e laugatasia ai i tatou i la outou tapuaiga ma faatautaiga, ia faapea ona i ai le filemu o le tatou Matai Sili, ia, tatou te faaiu ai i ona nu. O lenei lava itula afiafi, faafetai tele le atunuu, ia, e tusa o lo outou lagolago pea, ia, ma faamaumauina outou taimi, ia, e faafogafoga mai ai mo tatou talanoa, ia, e pei ona i ai lenei afiafi. Ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua Samoa i lena vaiaso fou o faamalumalu mai i feau ma galuega i so o se itu o le lalolagi, so o se tafa o lenei kelope o e faafofoga ma e mafuta mai ai, ia i ai le agalelei o le Atua i feau ma galuega o lena vaiaso fou. Ae mo lenei lava itula, ia agalelei le Atua i ona manu saatia mai, faatele i ina itiiti lava mo le tau nei. E avanoa, ia, o le susuga i le faafeagaiga, ia, e tatou amata ma faauma i le Atua tatou mafutaga o lenei afiafi. Ai, o le a tatou saili atu i le Atua, ia, e ala i le tatalo, ona o tulaga o le tatou mafutaga. Aua e leai lava se tautua e, ia, e asa ma se maumau, ae o le a tatou ifo ma tatalo. Maea le taumafaiga auauauna a le Atua i lenei tauafiafi o le Sapati i lenei tafa o le kelope o lo o matou i ai i le aitele i Long Beach i California i Amerika. Ae tatalo e faamagalo se vaivai ma se le atoatoa. Ae manatua foi lenei tatalo, tulaga o le afea pea o aiga ma ekalesia e lauvalaau paia, ia i ai le faamafanafana o lou agaga ia i latou ua maua le loto nutimomoia ma le faanoanoa ona o mafutaga, ia, ua tuuesea e pei ona masani ai. Ae aumaia lou filemu ma lou alofa tunoa i luga ia te i matou ma le lalolagi atoa, le manuia o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma le Faaola, le mana alofa o lou agaga ma le mafutaga tumau, nei ma aso uma e faavavau, e faavavau lava. Amene.